umekaribia. In the mighty name of Jesus, leo hii iwe siku yako, mwanzo wa mambo mazuri maishani mwako, mwanzo wa mipango ya Mungu kufanyika. Umepanga mwenyewe kuharibika, achia Mungu akutengenezee. Ana ripoti nzuri siku ya leo, yale anaenda kufanya, wanadamu watashangazwa. Haleluya! Ningepika nduru na kelele, kwa maana wanadamu wanaenda kushangazwa kwa matendo makubwa yale ambayo Mungu anaenda kukufanyia mtoto mwaminifu wake. Haleluya! Kaa katika imani hii, usiondoke kwa imani. Wiki jana niliwaambia dini yako, hata kama unainuanga ati JPC ndio kanisa nzuri, nataka uondoe imani kwa JPC. Nimekuletea Mungu aishie milele, Mungu muumba mbingu na nchi. Imani